Oyni pu ing poesiyang sinulat ku bilang kapakibat na nitang matuang dalit a mipamansaganan Atin Ku Pung Singsing. Inya iti pemansaganan ku ne mang Atin Ka Pin Singsing. Oyni pu ing poesiya. Atin ka pin singsing, metung yang timpukan a kekang amana kang intung ipatan, nanu tang gewa mu? E me sinulud man, nune sininup me king metung a kaba. King pisinupan mu, e mu inakala king misan a aldo kabud nya mawala. Ikang makibalu a nung nu me kena, inya tiwala kang kanyan na lang kuma. Dakal la ring panuang melagas king tangke, king pamakipamuk king patalian ning bie. At king keraklan ding kimtan mung tagumpe, ing singsing mung mana akalingwan mu ne. King misan a aldo, king biru ning tagku, ika ing mipili king lugal ning intu. Imbut mung malakwan king irug mung bungsu ing pekatanta ning lugud mung milalu. Ken me aganaka ing singsing mung mana, ban kening bungsu mu pasulud me sana. Bilang pekatanda na ning degula na ning keyalakwan mung lugud a pamana. Kanyan e manatsit itang makalungkut a kapanantaman king pusu mangutkut. Kekang abitasa ing depat mung maimut, lugud ne ning indu ing kekang selikut. King mitmung ligalig kanyan metulapan ing singsing mung mana kang intung ipatan. Inyang ibuklat me sinupan nang kaban, mewala ya palang e mu kamalayan. Kanyan ka magsalbat king milalung dusa, mikukurus gamat babo ning lamesa. Ing anggang sambitan agyang iyapse mu na, ing mewalang singsing e ne magbalik pa. O, king milyaring yan, ken mu atalingting ing kabaldugan a selikut mung ningning. Nanu ya mang bage kalupa ning singsing nung e ya misulud kabud nya mabate? Ikas ke pu.